Molweni guys. Hi. Guys, ngiyaqala nodibana nani and ke ngoku mna ingona unyaka wam uqalayo, so ndicela ukuthi happy new year kuni nonke guys. Yes, andiqala ndicela uxolisa for uba ndimke ixesha elide kangaka, bendingekho right kakhulu. UDisemba noJanuwari, and ngoJanuwari ndadicide ugoduka ngethemba ukuba ndizawufika ndibe right ekhayeni, but ke kwabonakala izinto ekhazi ndihambile kakuhle. Yeah, ngoba ndigodukile mema ndenze iividiyo zam with ikhampani kabhuti wam uBang Entertainment, but ayikwazanga ukwenzeka loo nto because lo ufike wagula andabikho right. So yes guys, but ngoku ndiright and ndibuyele eBhayi, so yeah, that's why ke ngoku ndiyona ndikwazi urekhoda. And guys, andifuni ndibe ndinithembisa ndithi ndizawuzama iindlela zonke ndirekhode ndithini. No guys, andifuni undiphosela. Xa ndiright ndizawurekhoda ndiposte, but xa ndingekho right andikho right guys. Funeke sikhumbuleni kaloku nale channel yam ayiyo sana ye-lifestyle or anything, yi-channel yam yempilo and impilo yam leyo ingekho right. So yes guys, andazi uba nditheni, ngathi ndisenako nokoyika. So let's get back to the story. UNelisa mos ebephuma esibhedlela ngalaa mini ne. Yes, ndazothathwa ke ndagoduka. Xa ndifika endlini ndafika ndenzelwa ukutya ngumama, wandinika netreatment yam uba mandiyilale. Ekulaleni kwam ke, ngalaa mini kwakukho i-extension phantsi kwebhedi le ndilele kuyo, so ingalo le ine-pacemaker yayibana inento yokushukuma yabo. So ke ngoku sasinga-understandi ke thina, sothukile phofu kwale nto uba ndibe nento yombane phakathi kum yabo. So ke ngoku siyothuka uba kutheni isenza ngolu hlobo, because ingalo yam ayiqhelanga ukwenza ngolu hlobo yabo. So ke ngoku sothusa nezo zinto. Umama wathi mandibe ndiphuma apha phandle bendilinda abe elungisa yonke le nto yodibanisa nombane, abalekisele iintambo yonke loo nto. Hayi ke nyanya ndahlala nje mandihleli ke, ukutya ingathi kufuna ubuya uyabo. So ke ngoku ndavomitha, and ekuvomitheni kwam ndandivomitha amanzi, and ke ngoku yabani iqhubekeka mani loo nto ubana ndivomitha amanzi, kho xa ndisitya ndivomitha amanzi. Ndaya esibhedlele, ndaphinda ndabuyiselwa esibhedlele uba kwenzeka ntoni. Kwathiwa no, i-pacemaker izama uqhelana nomzimba wam, zinintsi izinto ezamane zisenzeka ne, ayisuba irongo okanye ithini ne, that izama uqhelana nomzimba wam, so angabikho ngxaki ke nyanyana. Yho he, aqhubekeka mani, ndabe ndisitya umphokoqo, nguwo wayengabuyi. Ewe, ndiyamthanda ke nomphokoqo, so yeyona ke imile engabuyiyo uba ndisitya umphokoqo oko. Ya, ingabikho nto. Yafika imini yesabatha guys, yafuneke ndiye enkonzweni. Ya hayi ke nyhani ndaya enkonzweni, ndiya ngokoyika because kaloku bendixelelwe ukuba inengxaki nezipika yebo. And enkonzweni yam itempile inkulu, sibanintsi, so simamela kusetyenziswa izipika. Okay, ingabikho nto. Iminyango miyi-6, that's 2 4 6. So mna ndandihleli kulo apha esiphakathini ecangkwalo umnyango. So ke ngoku sihleli kumnandi ke, ingene ke nyhani inkonzo, ihambe ke yonke into, ihambe ke, ihambe ke, ihambe ke, ihambe ke, ihambe ke mani. Njengoba singenile inkonzo, izipika zibe nalaa nto ikhala tsi yabo, itsho kabuhlungu mos laa nto. So yatsho nje not for ixesha elide. Mna ndayimayinda, ndazixela uba okay akho nto iza kwenzeka yabo. Engqondweni yam ingxaki ke ngoku mna ndicinga laa nto uba noba xa i-pacemaker reactor izawutshisa wonke umntu olapha, ibethe umbane wonke umntu olapha yabo. Yabona, yazi isawunda ingathi iphambene guys, but yindlela endandicinga ngayo uba kuthiwe ilena khona izawuba rongo, kwathi and yinto yombane. So ke engqondweni yam uba heyi iza kwenza imesi apha enkonzweni yabo, and ke ngoku le nto inombane. He bethuna, noba ndiyingozi ebantwini, he noba ndiyingozi bethunana kwi-community yebo. Qonda nona kuza kwenzeka nto, ndiqonda mandiyeke. Hayi ke nyhani ingene inkonzo, sitsho zezipika, ndiqonda hayi mandihleli, akho ngxaki, akho nto nento endiyivayo mos. Hayi mani, kanti ngemema ndiphakame ngelaa xesha zenza laa nonsense, ndiphume mna Nelisa ndihleli phantsi ndayimamela, ndingwabhadiya kaloku inja yegame, ndahlala ndayimamela phantsi peto. He, hayi jonga, ndilazange likhalayo. Hayi nono. Ndithi ndithe njengoba ndihleli ndawuva umzimba lo, igazi liyalitshisa mani, ndiyanivaleka umphefumlo, ndiyaniba weak. Ndaqonda, hayi mani, kwenzeka ntoni? Ndoyika ke sana nokuba phakathi kwabantu because kaloku sana ndinefayili yothanda uqalekeka phakathi kwabantu. Seyifayili yam yokuba uNelisa nokuwa, hayi yena nefloor bayavana. So ke ndiqonda, eyi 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 eyi, ndingaphinde bethu ndandishaye ishow yam. Ndiqonda, hayi mandiphakame ndiphume ndizicinge. Kanti sana nona ndilazange likhala, ndiyipromise kulate. Yaqonda esi speaker silapha phezu kwalo mnyango, ndizawuphuma kuwo. Ah, but ndathi ndisaphuma yagaleleka. And into efani nge-pacemaker, uthi xa usiwa awuwi like usiza ngobuso, ivele i-upper body le ivele itshintshe uwe. So ingathi yona i-pacemaker ibetha phantsi iwu-10 or something, ikhona into eyenzekayo mane efani. So bekusenzeka loo nto, eyibheto ibuhlungu, andiva ibuhlungu laa nto. Ndingayithetha ndihleka ngoku. Hey yho, xa sezishayeka zikhala andihoboleza nazo peto, ibuhlungu laa nto. Yobana usiwa, nditshilo kundathi mos ndinefayili yokuwa. Hey, hayi ke ndimane ndiqelekeka peto because kaloku sana ndikayi-understand imeko, andiyazi uba funeke ndithini. So ngezinye imini ndiqala uba yazi ntoni, andizungena inkonzo, ndizawuhlala apha phandle ke ndiyimamele apha phandle inkonzo. But uqonde ngezinye imini, hayi mani, ingathi kurayithi namhlanje, mamphakame. Kanti zizo mini sana ndigagana nayo ne-pacemaker. Mani mna nopace siphikenisana kakhulu. Ngo-2018 besingekho right, and ke ngoku ingxaki yam le nto uba bendingayazi idayethi kapace, uyabo, bendingekho sure uba funeke nditye ntoni, ndithini, nendi-exercise funeke ndithini. Kanti upace unedayethi yakhe and funeka u-exercise. Ingxaki ke ngoku mna ndiyonqena. Oh, andiyonqena, ungafunga ndingumntu omngaka, andiyonqena bheto, yhu, ndiyadinwa mani. So kwinto ze-exercise yonke laa nto, yhu, yho, hayi ke sana ndaphikisana kakhulu nopace. 2019 ndagoduka, ndasekhayeni. Umama wam mani wangekho happy kakhulu ngelena khona nge-performance yam guys, because bendihlizi ndigula endlini, ndikhathazwa iinto ezinintsi. 2020 umakhulu wam egula, so bendinguloo mntu mani nam ndisenza eyam ishow ecaleni, because kaloku once uve iindaba ezibuhlungu, ndiyagula, i-pacemaker kufuneka awufunanga ukhathazeke, funeka uhlezi urayithi. Phi ke bethunani kulo mhlaba siphila kuwo? Khane ndixelele ke ngoku, hayi ke khake ndithethe ke nina, komphi petho umhlaba lo siphila kuwo ndibe happy oko? Yho, hayi bethu, zezinye nje izinto ezisindayo ngopace, because kaloku sana ubomi bethu asikwazi ndithina, abukho sandleni sam cama ndingathi ndiyakhetha ukuba ndifuneke ndonwabile, funeke ndithini, uyabo. Ngoku into ezinjeya zibuhlungu. And guys, ke ngoku ndiphilile guys nopace. Ndagoduka 2019, ndayohlala nomamam. Ndarongo kakhulu nasekhayeni because bendishilo ndathi bendingekaqhelani nopace, so bendingazazi ezinye izinto efuneke ndizenzile, ndingazenzanga. 20, I think phinde sibuyele ku-2018, saseRhawutini, kwakubaneka ngaloo mini. Eyi, ndiyawoyika ke sanubani, yabo, even though ndiphila nawo peto, but ndiyawoyika. So kwakubaneka ke ngaloo mini, kuloo nje makubaneka, ndatshintsha mani nam, ndagodola, phofu ndinxibe shushu, ndagodola ndangathi ndingumntu ofuna uvomitha, then ndayovomitha. Phofu zange ndide ndifika nasebathroom, ndavomithela apha phandle. Ndiyaphinda ndikhupha amanzi, andikhuphi ukutya, uyabo, ndibe ndikhupha amanzi kabuhlungu mani. Umntu wayekhona ngaloo mini nguDr Moshani from eMthatha, bandikhumbula kakuhle. Ewe, wandibuza uba ndiyawoyika umbane, yonke loo nto, abendixela ewe. Wathi no, i-pacemaker ayizukwenzeka nto xa kubaneka, uyabo, but ingqondo yam ivele yayenza laa nto yangathi yinto, uyayibona mos ingqondo oko ubucinga ngento, uyabo. So nam qho xa kubaneka ndiyoyika uba, oh nkosi yam, awona kuza kwenzeka ntoni kum, awona kuzawuthi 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 kuzawuthi. But guys, noba kungathiwa i-pacemaker ayinangxaki xa kubaneka, but mna xa kubaneka andibikho phandle, andibikho phandle, funeke ndibe phakathi endlini, andimuvi nomuva. In fact, bandiphantsi kwengubo, ndiphantsi kwengubo oko bendihleli ngalaa position, bandileli ngecala, leli ngecala, ndisho kum indlela endiwoyika ngayo umbane, indlela endiyenzeka ngayo guys. And nyanyana andibikho phandle because I feel like ingakhona into eyenzekayo kum. Andiyazi mani, ingqondo yam icinga nje into eziphambeneyo, but ke ezo zinto ziphambeneyo ziyandiseyiva. But ingathi kanti i-pacemaker itshintshe ingqondo sana, umntana yintombi, ivele ilwe, ndibe ndiphandle. Yayibo, phela ubomi bam obu ndibubolekiweyo. Yhu, asoze guys. But ke siphinde sibuyeleni esitorini. UDr Moshani wandibuza ezo zinto, wanika iipilisi uba mandizisele, then ndilale. So ya, yaba right ke ngaloo nto ngaloo mini. Ndalala umini yonke, ndavuka ngengomso sekurayithi. Kuyafana naxa ndikhathazekileyo, ndisela iipilisi zam ze-depression, ndisela iipilisi zam zentliziyo, then ndilale, so that noba yintoni eyenzekayo yenzeke ndilele, uyabo? Because laa nto yoba soloko ndiwa phambi komamam, ndigule, because ndithi xa ndiwileyo umzimba wam uyasheyikha, uyabo? And le nto yosheyikha, I feel like iyenzeka apha ngaphakathi, ingathi ngumbane uyalwa or something, because kubakho into endivayo apha ngaphakathi ebuhlungu, and ndiyakhala xa ndisenza laa nto because ndiva iintlungu ezi zilapha phakathi kum. And ke ngoku xa sendiwile, funeke ndilaliswe ngeli cala le-pacemaker so that izothomalala. Ndaya kwagqirha, ndamxelela mani ngale nto yenzekayo kum, uba soloko ndiyawa, yonke loo nto. Wabesithi yena hayi, akaqondi idibene ne-pacemaker. Ndaqonda ke mna, yima, wo, yima, masimaphi, what do you mean uba uqonda idibene ne-pacemaker? Andinasifo sokuwa kaloku mna. Ha, pethu, ndiqala ukuwa apha mna, ukuqelekeka apha 2018, ngoku sendine-pacemaker. Ewe ke, bezikhona ezinye iingxaki, but ke yebo. So ndabe ndimxela uba zange kaloku ndake ndanengxaki yokuwa mna before yonke loo nto. Ndandisiwa ngelaa xesha intliziyo yayingekafakelwa, of which kuthiwa yayiyiyo isenza laa nto iba nesima esithini. So ngoku ndifakelwe i-pacemaker, ingxaki iphi? Wathi okay, into efuneke siyenzile, xa ndiziva ingathi ikhona laa nto yenzekayo, funeke ndikhawuleze ndiphume, ndihlale phantsi kwindawo e-leveled nje, ndilale, uyabo? So yinto enjeya. But ke ngoku andikaguli kakhulu guys, I think ndisahamba kakuhle. Into ebiseyindigulisa kakhulu i-depression yam, ineemini zonyuka, baneemini wethu kubonakala uba andithathi kakuhle, uyabo? So ke ngwezo mini kulapho ndizigcina khona ngeepilisi zam ze-depression, ndibe right. But yes guys, i-pacemaker yona akakagezi kakhulu shem upace, uh-uh. So sahambana kakuhle. And yeah guys, yho, hey, andazi uba ndingayithini mani about i-pacemaker. Upace, as much as siphikisana mna naye, but I'm grateful for uPace because ndiyaphinda ndiyaphila, ndihleli nabantu endibathandayo. That is the second chance kum and ndiyayibulela loo nto, andiyithathi for granted, like really, uh-uh guys, ndiyabulela nyanyani. And nge-9th kaMeyi guys, ibirthday kaPace, azawuba ne-4 years. Yay! So yes guys, but manje into endifuna uyithetha yile nto uba ungumntu funeke uzilindele into ezibuhlungu ebomini bakho, yabona? Mna bendingazilindelanga into ezibuhlungu guys. Mna bendilindele yonke into yobomi bam ihambe kakuhle mani, like ndithebelele, uyayibona laa nto? Phofu wonke umntu mani ufisela, unqwenela loo nto for ubomi bakhe. Even nomzali, uyothi xa ufika emhlabeni, umzali uve sekubiza igama lakho ngoSipho sethu, abanye kuthiwa mna Nelisa, uyava ke ngoku, abanye ngoSiphe nathi, oZintle, like amagama amnandi guys, amagama nje okubulela, uyayibo? Abanye ngoNombulelo, yonke nje into ezimnandi guys, ngamagama ango umzali unethemba yokuba lo mntana ingaske yonke into ebomini bakhe ihambe kakuhle, uya-understand? Ndimnqwenela konke okuhle ebomini, abe yinto entle, ubomi bakhe buhambe kamnandi, angadibani namagingxigingxi. Ewe ke bethuna, ewe, abazali bangasifisela into ezinjalo, but kusemhlabeni apha, amagingxigingxi yinto ehlezi khona, uya-understand? But umzali unalaa nto xa ufika emhlabeni, laa nto umamam wayenayo 29, like yhu, 2019 apetho 1st of August 1999, wena maphupho umntana wakho wambiza ngoNelisa, wanelisekile yena, ndim endifisela konke okuhle. But yintoni, uThixo ebenee-plans zakhe ngam. Nam nje xa ndikhulayo ndanezam ii-plans uba. Ndifuna ukuthi xa ndimdala ndibe yinto ethile, ndifuna ubomi bam uhambe ngolu hlobo, uya-understand? Sorry, ndifuna ubomi bam uhambe ngolu hlobo, ndifuna ukuthi kuthi asikahambi ngee-plans zikaThixo, ibisezezethu thina bantu basemhlabeni, uya-understand? So kuzawuthi xa kufike 2017, uThixo waqala wandibonisa uba ufuna ndibe nje, ubomi bam ufuna bube nje. Ngokuqala uba ndinyathelwe yimoto 2017, 2018 ndaluza intliziyo, 2018 ilanga landitshone nemini, ngokuba zikhona izinto ezenzekayo 2018 endingakwazi nozibiza ngamagama, ezibuhlungu, ezindihlukumezekileyo, ezihlukumeze nefemeli yam, zandibulala nam, zandixutha kwamna. Because to be honest, andisenguye laa mntu before 2018. Zinezinto ezenzekileyo ezindibuleleyo, but every day funeke ndiphakame ndiphushe. You understand uba ibiziintloso zikaThixo, ayizozam. Mna ezam azihambekanga kakuhle. Umamam yena ebefisa ukuba ndibe no-grade 12, ndifunde, ndibe yi-graduate, yonke loo nto, uya-understand? But thini, ndagula ku-grade 12, waphuma nam wandisa ezibhedlele, ehambisa koogqirha bonke phaa kulaa Queenstown. But uThixo waphinda wamxelela uba umnye umntu onondiphilisa akekho Queenstown, akekho eKapa, akekho eRhawutini, akekho eWelkom, but useBhayi. Nalapha eBhayi akekho Livingston, akekho Greenacres, use-New Bright, eTatomkhulu Road, abantu Church of Christ. Uyaqonda uba uThixo unentloso, guys, ngathi like unee-plans zakhe, because kaloku, guys, ndizama ukuthi kuqala yena, kuphinde kugqibelise yena. Thina apha in the middle singadakasa, but kuqala yena, kuphinde kugqibelise yena. Jonga yokuba 1999 1st of August yanguye wayeqala ukuba anzise emhlabeni. Kukho abantu bethunana abathi xa bebuyayo ezibhedlele babuye bephethe ibhegi, bengabuyanga baphethe abantwana. Kukho abantu kuthiwa xa besithi bezithwele babe nee-miscarriages. Kukho abantu buthi besekwi-labour kuthiwe a-a umama uye wane-pressure kakhulu, umntana akakwazanga ukwenza ufikeleleka emhlabeni. Kodwa mna ngeyam imini kwadicida yena uba mandize, because unee-plans ngam. Ubomi bam uyabazi from the start, ayabazi nasekugqibeleni. Yiva laa nto kuthiwa siyayazi iimini zethu zokuza emhlabeni, but ezomka emhlabeni asizazi, zaziwa nguThixo. Ayinguye ke ngoku lo uqalayo aphinde agqibelise? Mna ndibona ngento yonke eyenzekileyo kum zii-plans zikaThixo. Ewe, bendinalaa nto uba ndandingayanga esikolweni ngalaa mini ndangazutshayiswa yimoto. But noba ndandingayanga esikolweni yayizawunditshayiswa, noba ndandisespa, noba ndandiphi, because ngemema ihambe ngolaa hlobo indlela kaNelisa Molefi. Ngemema intliziyo yam ayifunctioni kahle, funeke ndibe ne-pacemaker ukuze ndiphile. Ngemema zonke izinto ezenzeke 2018 ezindixuthileyo ubumna, ezindibuleleyo umamam, ngemema zenzekile ukuze sibe kulaa ndawo sibe kuyo. Because ezaa nto zenzekileyo uba besingenzekanga, bendingazubakho namhlanje mna ndenze i-YouTube channel. Ibingeyonhloso yam, a-a guys, never. A-a, ibingeyonto yam leyo. Bendinezam ii-plans mna ezingadibenanga nale ndiyenzayo. But zii-plans zakhe zonke. Kaloku guys, funeka siphinde siboneni ngolu hlobo. UThixo usise emhlabeni kubomi abaziyo. You understand? Ubomi uyabazi uThixo bethu sonke one by one, uba umntu namntu funeke kuthi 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 kuthi. Thina siyayazi ngomso nguLwesibini, nguLwesithathu, nguLwesine, nguLwesihlanu. Asiyazi into eza kwenzeka ngoLwesine, but uThixo yena seyazi into eza kwenzeka kuwe ngoLwesine. Uyayiva le nto endizama uyithetha? Anaba guys, niyandiva na? Ndizama ukuthi uqala yena, phinde ugqibelise yena. Konke okwenzekayo ebomini bakho uyakwazi, ukuhlelile kwakudala. Thina siyabuzoba, uThixo wabugqiba obu bomi, thina sifike senze ii-corrections zethu. Sithi ke xa iinto zingahambi ngale ndlela siyiplene ngayo, sithi ubomi is unpredictable, life is full of pain, yonke loo nto. But siphinde silibale uba uThixo usise kulo mhlaba masiphinde sizophila obu bomi, nothi thina sibucrayonishe ngeyethu indlela. Mna into eyenzeke kakhulu kum 2018, into enze ndacinga kakhulu, ndabona ubomi ngenye indlela. Indenze ndabona ubomi ngenye indlela. Le nto kuthiwa ipain iyamkhulisa umntu, iyamjika indlela abona ngayo izinto. Andiyazi uba ndingathi iyamvula amehlo na. Mna I used to blame people for into yonke eyenzekileyo kum. Ukuba ndandingahambanga ngeendlela zenu, ngendiyile nto endifuna uba yiyo. Bendinamaphupho mna guys, ndinamaphupho am. Nothi ukuba ndibe ne-pacemaker, nothi ukuba ndiphile obu bomi ndibuphilayo namhlanje. Ayisuba ndibufuni okanye ndi-appreciate, ndiya-appreciate kakhulu, but it was not ii-plans zam. But right now I understand maybe zii-plans zikaThixo. Mna ndafika ndatshintsha ii-plans zikaThixo. Kuqala yena, kuphinde kugqibelise yena. Andilazi ngomso lam lindiphethele ntoni, andiyazi isiphelo sam saba njani. That's why ndithi naxa ndividiyo lena khona ndirekhoda iividiyo zam, andizuphinde ndithi this is the end of istory sikaNelisa Molefi. No, sizawuqhubekeka siphile because andiyazi i-end kaNelisa. But ngaloo mini sesaphela ngayo isitori sikaNelisa, ndilele phantsi, kuzawubakho abazayo bathi this is the end of istory sikaNelisa Molefi, living with a pacemaker, depression and anxiety, suicide attempts. Baziliste zonke eziza kwenzeka, bathi the end. Yaqonda ke ngokubona bayazile imini yam, sebeyazi ke ngoku naloo mini yam ndilele ngayo. But ngoku asikayazi, masiphileni obu bomi. Ndifuna ukutsho nakumntu wonke ojongene neento ezibuhlungu, because ndiyayazi ijongene neento ezibuhlungu esingakwazi uthetha ngazo ebantwini. Mntase, ungaze umbuze uThixo uphi xa kunjalo. Ungaze, uhleze khona ngumzali lowa, akakushiyi. But le ndlela ukuyo yeyokufundisa, yeyokuqinisa, yeyothesta ukholo lwakho kuThixo. Kaloku mntase, funeka u-understand uba uThixo akasoze abhale ijeni yakho on your happy days. Uzayibhala ijeni yakho ngeemini zakho zobuhlungu, apho uzawuthi xa uhleli khona sowuphilile, wonwabile, kuqhakaza ilanga livelile ebomini bakho, ujonge ngeemini zakho zokusibakela, ngeemini ekunetha ngazo kubuhlungu, ukhala uthi ndandicinga ndizuphuma apha, kodwa ndiphumile ngeengceba zomdali. UThixo kubhala iimini zakho, ijeni yakho ngezo mini ezinjalo. Akasoze ayibhale ngokuhleka, uqhekeza, uqonde hey kumnandi, veza izinto lokugqibela. A-a Pedro, ubhala ngezaa mini zibuhlungu ukuze akuqinise, atheste ukholo lwakho. Uhamba nawo uThixo mihla yonke le. Ngoku kusenzeka laa nto, ubani uzibuza uba uphi ngelaa xesha bekusenzeka le nto, uphi ngelaa xesha bendinyathelwa yimoto, ebephi ngelaa xesha bendisifa. I used to ask that question now. I used to ask that question, really guys. Ndizibuza uba uphi lo uthandazwa ngumama wam, athi mihla nezolo, ndiyakucela wena Thixo wabaprofethi, Thixo watatomkhulu ophilayo, uphi ngalaa mini ndandimdinga ndisifa? Indlela eneentloni ngayo mna guys, ewe ndiyageza, ndiyathetha kakhulu, but ndingumntu oneentloni. Qala kwam ugula, ndagula esikolweni 2017, 2018, 2017 ye-accident. Ndagula esikolweni, mane ndigula eklasini, mane ndisithini, ezo ntloni ndibanazo, ndisitsho isikhalo, akho mntu understandayo le nto yenzekayo phakathi kum, akho mntu understandayo uba yintoni indityayo indindibeke phantsi. Umama makho gqirha bengabahambanga eQueenstown, akho zibhedlele ndingazingenanga, wena public, wena private, but akho mntu uyaziyo uba kwenzeka ntoni ngam. But uphinde uThixo wazixelela uba ugqirha umnye ozandiphilisa useBhayi. Ndafika ndaphila nyana. Kwakungekho mntu uyaziyo guys uba kusenzeka ntoni ngam, kwakungekho nomnye. Umakhulu wam ke wayekholwa, walikholwa kakhulu, wathi uzawuya eBhayi, ikho enye indawo eza kuphilisa, ugqirha omnye uza kuphilisa useBhayi, and akekho eGreen Acres, akekho kwezibhedlele, useNew Bright. Kwakukubi guys 2018. Xa sinobuya umva ndithi ndiqala itshaneli yam 2018, ndandingazusiva isitori sam, ndandingazusiva isitori sam because ndandophukile ngaphakathi. Le nto ndithi asoze ndiyeke, ndithi noba ndisixele isitori sam zingaphumi inyembezi, because ndicinga indlela ndandikuyo namhlanje ndiphi. Ndandingayazi uba ndizawuphuma phaa kulaa ndawo, ndandicinga ndizawusweleka, ndandicinga ndizulenza ixesha ngendlela kwakubuhlungu ngayo, ndibulaleka ngakhona. Ndandingalali izintlungu, ndizibuza uba ndimncinci kangaka kanti kwenzeka ntoni ngam, kutheni obam ubomi buzawuba nje ndimncinci kangaka, bukhethe mna ndedwa ebantwaneni abayi-4 bakamamam. Ndimbuza uba uphi lo Thixo xa kunje, ndingakwazi uthandaza ndinjalo, but bendizawuguqa ngedolo ndimbuze uba uphi, ndicela aze azondithatha kobumnyama ndikubo. But ungaze guys ndiyibuze lo mbuzo. Ngoku ndiya-understand uba wayekhona, zange ahambe, qha laa nto ndandiyihamba yayijeni yam eyibhala. Ndiphinde ndiyatsho ndithi ijeni yakho uThixo akasoze ayibhale ngeemini zakho zolonwabo, but ubhala ngeemini zakho zobuhlungu, atheste ukholo lwakho, lathesteko lwam. Ndambona uba uThixo ukhona xa ndifike eBhayi, ndaphila eBhayi. Kange ndifike, hey guys, zange ndifikele ezibhedlele eBhayi, ndafikela kulaa New Bright, ndafikela enkonzweni, ndaphila. Guys, uba nanizandibona 2018, nandingazundazi noba ndiyayo okanye ndiyabuya. Hayi, ngeba ndiyihleka nje ngoku, but indlela endibhitye ngayo angasoze ndithi noba ndisisilenda, ndandipheyile ndikhala. Kwakukubi, but ngoku ndiya-understand uThixo uhleze khona, ungumzali, akazuza yena ude ufuna umbone yena uhlale naye, a-a, uthumela umntu. UThixo uza ngesiqu somntu ebantwini guys. Now I understand everything about ubomi bam. I've stopped blaming abantu, because bendibablame abantu ngeentlungu zonke ezenzekileyo kum, but ngoku ndiyekile loo nto. So ndifuna ukuthi kubo bonke abantu abadishana nezinto ezibuhlungu, mlinde ngomthandazo. Umthandazo wakho lowo uthi, kwezi ntlungu ndikuzo Thixo, kobumnyama ndikubo, cela ungandishiyi, hlala nam, undibambe ngesandla, ndingaze ndidawuthe ubukho bakho. Uqine ukholo lwakho kuThixo, uzawuphuma. Akho nto guys istrongo ingathi ngumthandazo, akho nto istrongo ngathi ngumthandazo. And uba uyabhiliva kuwo, sucinga xa uthandaze ngokufuneke kwenzeke ngoku, a-a. Uyakwazi ukuthi kanti ubuthandaze last year, but izinto zenzeka ngoku. Xa sinophinde siqale sihlale nathi sizinzise ukucinga obu bomi ngobu sibuphilayo, yonke le nto yenzekayo kuwe yimithandazo yakho wawuyithandaza ngokuya, but ngoku uphila yona. Uyaphendula, uyaphendula, akazuphendula ngoku, but xa esephendulile kuyabonakala. Xa esephendulile kuyabonakala. Ulife ngoku mna sendim-understanda ngenye indlela. Andisamboni ngalo hlobo ndimbona ngalo ndingumntana. Ngoku life mna bendifuna uhamba nge-elevator, ndikhawuleze ndifike kwiinto zonke, ndizifumane lula. But uThixo wandixelela uba a-a nono wam, awusoze uyifumane i-elevator. Nantsi indlela endikukakhele yona. Ndahamba ngezi stairs, ndabulaleka kwezi stairs, ndaxutheka iintliziyo zam kwezi stairs. Nintsi into endiyiluzileyo, ndiluza ubumna, isiqu sam, intliziyo yam, yonke into yam. But ndaphakama xa ndifika kule floor funeke ndifike kuyo. Ndaphakama siyefika sendifundile uba a-a man, inintsi into eyenzekileyo kwezi stairs and yonke indifundisile. So ikuwe ke ngoku uba wena ufuna uthini na. Ufuna uhamba nge-elevator apho ungazufunda khona ubomi ufumane lula. Xa sekufika imini zobunzima ungakwazi ukujongana nazo. Okanye uzawuthatha izitezi, mntase, ukufundisa ubomi, ubone. Mna shem ndikhetha izitezi. Ayikho nalaa nto uba ndithi ndikhetha zona. Andina-choice, sendizikhethile, sendikuzo bethu. Sendikuzo. But guys, yazi, appreciate life. Andifuni undiphosisela. Appreciate ubomi bakho noba bunjani, ungabufuni obugabani. Now kukho abantu abayaziyo uba uNelisa kunjani ubomi bakhe. Bekho abantu bebengayazi, bezixelela uba uphila kamnandi, uthini, uthini, uthini. But ngoku niyayazi uba bunjani ubomi bam. Andiqondi ukhona okunqwenelayo ngoba wow sana, andimnqwenele nam, but ke ndilapha. Uyayibona into ezinjani? Oh guys, but ke ngelokuvala man guys, I feel like ndithethe kakhulu, ngathi ndiyashumayela. Eyi hayibo. Ngelokuvala ndifuna ununika amagama endifuna nihlezi ni ubani wa uzifundisa wona, ubani uzifundisa wona oko, ubani wafaka ebomini bakho every day. Ndifuna ukunika hope and faith. Theni ndifuna uqala ngo-faith? Hope and faith, confidence, self-love, acceptance, growth, time and healing. Ndizawa explain. Hope and faith kuThixo. Hope and faith kuThixo wakho. Confidence esiqwini sakho. Self-love, uzithande ukuze abaka-around wena abantu bakuthande. Asikwazi ukunika uthando mntasekhaya ungaziniki lona. Sakunika oluphi uthando ungaziniki wena? Acceptance, uyamkela imeko kuyo noba injani na. Mna ndizamkele uba ndine-PPM, permanent pacemaker, ndizawuphila nayo kude kuyofiwa. And ukuzamkela kwam, ndide nditya neepilisi zam. Iipilisi zam andizibizi noba ziipilisi, nee-sweets, but ebhekini yam funeka ndibe nee-sweets because kaloku sandingulowo, ndiyigele yee-sweets. Uyabo, ndizamkele. Growth, i-growth yohlula izinto. Ndiyayazi ngoku ngemema nditshayisile, ilaa moto ngemema inditshayisile, ngemema intliziyo yam ndiyiluzile, ngemema zonke into ezenzekile 2018 zenzekile ukuze ndibe lapha. Yi-growth leyo. Time, yabona ke ixesha ndifuna upakishe hope, faith, confidence, self-love, acceptance, growth apha kule backpack ye-time. Pakishe zonke ezi zinto kule backpack ye-time, uzipakishe, uzithwale apha emagxeni akho, uhambe nazo. Yabona ke elo xesha lixesha uba mawuzinike wena, uye kwi-healing. Akufuneka uzingxamisise ubone omnye esithi "I've healed", uqonde yho, a-a nam khame ndingxamisise ke ndihealisheke. A-a. Awumazi uba wenze ntoni okanye uthatha ixesha elingakanani ukuze ahilishe. Ziphi ixesha esiqwini sakho, uzifake zonke ezi zinto kubonakala uba uzenzile kakuhle, awuzenzanga nje. Kuthi noba kwenzeka ntoni into ethile uqonde, hayi, zindishukumisa nono, ndiqinile. You understand? And then koko yindlela yakho leyo yokuya kwi-healing. Yabona xa sowufika kwi-healing, yi-crown leyo, uyayibeka apha entlokweni yakho, ugqibile konke, ugqibile. And ke mntu, sucinge i-healing i-easy, ayikho easy. Nayo izawufika ibe namahlandenyuka, bafuneka unyamezele. Ukuba uwathathile onke la magama ndiwanike wona, uzawukwazi uyinyamezela i-healing, ufikelele kuyo. But undenzele into eyi-one: xa soyithwelile laa crown, uyi-princess, uyi-prince, uyi-queen, uyi-king, ungakulingi ube yi-queen and king kuThixo wakho. Xa ufikayo kumzali uvele ungabi nalutho, bangathi awunalutho peto, ana-confidence, ana-next. Ndizocela kudala umdali wam, zithobe, konke kuzawulunga ebomini bakho. Mandiphinde ndiwabale: hope, faith, confidence, self-love, acceptance, growth, time and healing, and healing. And sayiba uyabona indlela endincuma ngaxa sithi and healing, but ke ndihambise endleleni eya kuyo. That's why ndenze le channel yam, ngethemba nam ndizawude ndihilishe, ndibe right, ngoba ndiyabhiliva laa nto xa uthetha nabantu uyabeva ezabe ingcinga yonke loo nto, uyawuba right, yebo. So yes guys, ngelokuvala man guys, ngelokuvala. Yabona phaa ku-self love, funa ukutsho xa ubona xa une-self love uyazitshela mos, uyazithanda, uba mhle, uyaglow, ube yiloo nto. Yayiva ubane kusithiwa hayini bethunani, noma se u-right ngoku, uphilile, awukho right, iimeko zakho azigqithanga, qha uzamkelile, wamkele imeko. Yabona i-self love ne-acceptance ihamba zombini. Wamkela imeko peto. Ufuna atsho uSibantantiso athi kukwamkela imeko nono. Kuthiwe yintoni na sweetheart, kutheni uglowa, ugeyina onje? Utsho kukwamkela imeko nono, ayikho enye into, yamkela imeko yakho. Yava ke? Yes guys, ngelokuvala guys, dane sithi ngelokuvala ingathi ngoku ndingumshumayeli. Ngelokuvala, ha, ndifuna ndiculela ingoma. Ndifuna ndiculela ingoma guys, andikwazi ucula ke sana, ndinevayivayi kungophuka zifestire wena ntoni, but akho ngxaki, bazabuya bazibhetshe. Ndifuna ndicule ingoma. Kukho ingoma endiyithandayo ethi uthini, ithi ungokuphila okanye ukuphila, ewe, but kaxoli. Masiculeni guys, ni-ready? Hayi guys, I feel like kufuneke nihlekile. Kunini nikhala? Hayi hayi hayi, masihlekeni ngo, ndizonihlekisa, ndizonihlekisa. Ethi ungukuphila, true, manxeba akho aliyeza kum, uligxalaba elibanzi, ngqongqoshe wezulu, ungukuphila, true. Ninomona. Ha, ndiyacula guys, ndiyacula mna. Ii-idols ziqala nini guys? Sethi uba ndifuna uyongenela. Yhu bethuna, ninomona. Kutheni ninomona ninje nina sis? Sheyu. Yes guys, Ngamlamdu Melissa Molefi. I'm the girl living with a pacemaker. Please don't forget to subscribe, like and click the notification button so that you can be notified every time I post a video. And please don't forget to comment. Don't forget to comment, because that's the only way we are communicating, Tina. And please guys, share. Come on, share. Come on guys, sanuvimba, khanishere, satsho uba sanuvimba, sanuvimba guys. Yho, sharani, uxelela umkhulu, umakazi, wena malume, wena nto, wena ntoni, bonke bhetso ubaxelele bazobukela kwichannel kaNelisa, because ekugqibeleni siyafundisana kwichannel, yebo. Ndiyanicelani guys, ndiphinde ndinicela, niyafuna ndinicela? Ndithini, ndicule guys? Azikawuphuki ezi festire, funeka zide zophuke. Ndithini, ndicule? Ithini ingoma endizayicula? Mandicinge. Ayithini nale ngoma? Hayi ke guys, andiyazi ingoma, but ke babayini guys, zaphinde ndiniculele ngenye imini, ngamnaxhala aphelanga amathuba, zaphinde ndiniculele ba. Love you, love you, love you, love you guys. Umama kaPhesi uyanithanda kakhulu. Mwa, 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 mwa.